Sono partenza per la settima serie, Maculan alla 1, Vivoda alla 2, Casera alla 3.